Nimbatwomanie Omonto ase Omonto gese mwaka igure. Omonto ase Omonto omong'ina batwomana n'omogaka. Omogaka batwomana n'omong'ina. Abanto be family batwomane. Tokorwa family toche ekenyoro. Tokorwa ekenyoro togende gose ng'ai. Kogenda totwomaine kogenda. Morembo otakoreti ng'aki. Arafu. Karatiga abamura n'abaise. Nkoigwana bare. Abamura ng'ai bakoira amasitaka. Yako ndo tanga bono umaete mamu njeze na ikiri tindo chomuso ya saro chigochi elio muse gakare kerongo ne mamu ngaye kare bora amazita konzi bina se mamu wone mamu ne ro muadi bagati mamu bono ko muadi bagati abo muadi bagati otenene na magorabere haleluya motebi ngo muso ya nyatoro chi saro chigochi bono beterere tito ikaranse elinde torora sa korete ngaki una bono ko igoruchire gose chia igoirwe bono no choigwe mamu ekorete kiremu ngoma eto mwana ori okani ngatari ko anda sukuru iyo goteba mamu nayo otarareta mang'ana aya ora ake sabu onye tori gwaka matisi haleluya inde riora manyanga aso mwana oya kurera chibesa chiro ne chigwaka nwe tamwe yemo arwaje kobera isiko gose nkisane gose bano tari babangina bangina chisansi tobwate isana yamo abasacha bakatwara isano igo twake matisi totiga bagwake sabu haleluya arafu monene taigo chigotororera mabebe gosama abera ndons igebe terereti woro naye gokoba moyo tebyo monene ngo monene nkonye chingendo chiane chibe chingi yasore erinde to baise gototwomani n'abantu baminto igwa chinga kinchire abana siasa bakora ngoki kabanyorire geti nabo bagokwana ori bagokwana taiyo na intwe kenyoro tokogenda na intu twakwana Omonto otaiyo naye gokogenda buo naye kwagamba Omonto otakore tingaki 10 verse 20 Ecclesiastes no morandi 10 verse 20 igwa Monta araire borere asubscribe diateri akogamba omugambi mune birangareri biaye bire akogamba mune jarani yegoso ne suti aende kwamanya konyoro koboria ngayo monene ari ngayo monene agenda igwa soma Get the point. Take a step forward.